Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube Tapedia. Pada video kali ini, kita mau membuat mainan kunci manik-manik berbentuk Angry Bird. Mau tahu cara buatnya? Tonton terus videonya ya.
Jangan lupa like, komen, subscribe channel YouTube Tapedia, dan tekan loncengnya juga agar tidak ketinggalan video terbaru dari kami. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.